күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэрбит! Үөрэххэ билиигэ сирдиир эйгэ вторниктааҕын таһаарыытын быһа эфиргэ көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн сырдатар темаларбын билиһиннэриэм. Академик Владимир Петрович Ларионов аатынан инникигэ хардыы республикатааҕы 30 төгүлүн 30 төгүлүн ыытыллар эдэр чинчийээччилэр научнай-практическай конференцияларын кыайыылаахтара чинчийбит үлэлэрин кытта билсиэхпит. Москва куоракка буолбут бэһис төгүлүн ыытыллар Тургенев Фест норуоттар икки ардылааҕы элбэх жанрдаах куонкурус анал аат хаһаайыннара Жатайдааҕы техникум устудьуоннара ситиһиилэрин туһунан билиһиннэриэхтэрэ. Өлөөн Эбэҥки национальнай улууһугар үөрэҕирии сайдыытын туһунан үөрэх кыһатын дириэктэрдэрэ, салайааччылара бэйэлэрин уопуттарын, үлэлэрин билиһиннэриэхтэрэ. Биэриибит онон олус интириэһинэй буолуоҕа, онон күндү көрөөччүлэрбит биир чаас устата биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. Биһиги нүөмэрбит уларыйбат 894 279 31 62 нүөмэргэ санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытыҥ. Дьэ, бастакы түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билсиэҕин. Ол курдук оттон бу инникигэ инникигэ харды отутус төгүлүн дьэ быйыл буолла. Бүгүн де биһиэхэ кыайыылаахтар ыалдьыттыыллар, лауреаттар билсиэҕин. Саха Республикатын Дьоҕус билим академиятын научно-методическай салаатын методиһа Татьяна Дмитриевна Васильева, Республикатааҕы интернет-лицей 11 кылааһын үөрэнээччитэ Айлана Адамова, Анаабыр Долган Эбэҥки национальнай улууһун Сааскылаах орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Максим Макаров уонна Туора Күөл орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Далаана Ефимова. Үтүө күнүнэн, оҕолор бу улахан ситиһиигитинэн эһигитини биһиги айар бөлөхтаатыттан эҕэрдэлиибит. Онон кэпсэтиибитигэр киириэҕин дьэ бу быйылгы отутус төгүлүн ыытыллар инникигэ хардыы конференциятын туох уратылаах буолбутай уонна оттон хас оҕо кытынна, хас секция, хас эксперт сыаналаата бу туһунан дьэ билиннэриэҕин. Владимир Петрович Ларионов аатынан инникигэ хардыы республикатааҕы эдэр чинчийээччилэр конференциялара быйыл отутус сылын ыытылынна. Билэрбит курдук бу конференция 1996 сыллаахха Москватааҕы Бауман аатынан техническэй университет көҕүлээһининэн биһиги Саха Республикатын бастакы президена Михаил Ефимович Николаев өйөбүлүнэн Сэбиэти тэриллибитэ. Сэбиэт салайааччытынан Владимир Петрович Ларионов үлэлээбитэ. Ол саҕана түөрт салаанан сүүстэн тахха оҕо кыттыбыт буоллаҕына, быйылгы үбүлүөйдээх сылга 1496 оҕо биһиги өрөспүүбүлүкэбит 34 улууһуттан, икки куорат уокуругуттан кытта кэллилэр. Биһиги кэмпириэнсийэбитин быйыл икки форматынан ыыттыбыт. Ол курдук Хотугу Арктическай 13 улуустартан 116 оҕоҕо онлайн куйаар ситиминэн ыыттыбыт. Онтон атын улуустар оҕолоро кэлэннэр сирэй көрсөн бу экспертэри кытары бэйэлэрэ үлэлэрин көмүскээтилэр. Үлэлэр олус тиэмэлэрэ олус киэҥ, олус дириҥ хабааннаах. Ону уопсайа 402 эксперт кэлэн сыаналаата. Экспертэринэн биһиэхэ быйыл үлэлээтилэр Российскай билим академиятын Сибиирдээҕи отделениетын, Саха Республикатын билим академиятын учуонайдара, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет преподавателлэрэ, профессордара эксперттаатылар. Икки күннээх сындылҕаннаах үлэ түмүгүнэн биһиэхэ уопсайа төрдөн үс лауреат баһаарылынна уонна 592 дипломант баһаарылынна. Бу оҕолорбут салгыы билэрбит курдук Перечневай Россия таһымнаах конференцияларга Сахабыт сирин көмүскүү барыахтара. Биһиги конференциябыт быйыл олус юбилейдаах сыла буоларын быһыытынан Биһиэхэ Москва куораттан Бауман аатынан Москватааҕы техническэй государственный университет проректора, наука проректора Павел Анатольевич Дороговоз кэлэн ыалдьыттаан барда. Кини биһиги бу инники хардыы конференциябыт олус далааһыннаахтык, дириҥ хорутуулаахтык 30 сылын тухары үлэлээбитин сыаналаан, биһиги головной координационнай кииммитигэр кыһыл көмүс диплому туттарда. Бу биһи санаабытыгар олус үчүгэй дии саныыбыт. Ол аата биһиги 30 сыл тухары олус үчүгэйдик үлэлээбиппит диэн сыаналыыбыт. Ону тэҥинэн оттон биһиги инники хардыы конференциябыт иһинэн общественнай быыбар диэн конкурс ыытыллар. Манна биһиги Сахабыт сирин промышленнай, ону тэҥэ общественнай тэрилтэлэрэ кэлэннэр оҕолор үлэлэрин кэрийэ сылдьан көрөллөр, сыаналыыллар уонна бэйэлэрин тэрилтэлэрин аатыттан анал бириистэри туттартыыллар. Ол курдук холобура быйыл Алмазы Анабара, Якутск-Энерго курдук таас үрэх нефтегазодобыча тэрилтэлэр кэлэннэр оҕолору кэрийэ сылдьан иһиттилэр, көрдүлэр уонна бэйэлэрин анал бириистэрин туруортаатылар. Ону тэҥинэн онтон биһиги Барҕарыы национальнай фондабыт Сахабыт сирин 10 академиктарын анал стипендиятын анаата 10 оҕоҕо. Онтон бу бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара ыалдьыттыыллар лауреаттарбыт кинилэр кэпсээннэрин баһаалыста истээрин. Дьэрэ оҕолорбутугар киириэҕин, онтон дьэ Айыллаана Олус интириэһинэй үлэлээххин дии. Бу дьэ Амма улууһугар үөрэ отун үөрэппиккин, чинчийбиккин дии Айлана. Бу теманы эн хас сыллаахтан чинчийэн үөрэтэн саҕалаабыккыный? Онтон мин бу үөрэ отун 6 сыл устата чинчийбитим. Олох ырааппытчы. Уонна онтон мин үөрэтиибин бастаан олбуорбар, тэлгэһэбэр баар үүнээйилэртэн саҕалаабытым. Онно үөрэ ото атын үүнээлэртэн олус хойуутук, олус киэҥник үүнэрэ харахха тута харахха тута быраҕыллыбыта. Ону таһынан үөрэ ото биллэн турар олус эмтээх уонна аска туттуллар үүнээйи, ол иһин мин үөрэ отун чинчийиитэ олус туһалаах уонна интэриэһинэй буолуо дии санаабытым. Дьэ туох эмтээх эбитий? Оттон үөрэ ото былыргыттан биллэр эмтээх үүнээйи. Кини итиини итиини түһэрэр антисептическай уонна уопсай туругу тупсарар күүстээх. Уонна норуот норуот медицинэтигэр саахар диабетыгар уонна бүөр ыарыыларыгар туттуллар. Дьонуттан бу холобура тиһаакырга уонна диабетниктэр туттарлар буолла. Дьоно холобура хаһан хомуйуохха сөбүй, хайдах туттуохха сөбүй? Онтон мин үөрэ оттон уопсайынан ыам ыйыгар ыам ыйыгар хомуйбутум. Ыам ыйыгар отуттуу үүнээйи. Отуттуу үүнээйини араас-араас сирдэртэн хомуйбутум. Онно араас сирдэртэн хомуйан баран мин үөрэ ото хаар халыҥыттан, салгын температураттан тутулуктаах туһуохтуу иин ону үөрүппүт. Онотон бу Амма Амма улууһугар эн хас тэһиргэ сылдьаҥҥын чинчийдин. Онотон үүнүү хириттэн игин эмиэ тутулуктаах диитин дии олох ураты буолуо итиннэ диэт тугу чинчийдигини хайдах чинчийдин? Онтон уратылаахтары эбитий? Амма улууһугар Бөтүҥ нэһилиэгэр мин түөрт сири үөрэттим. Ол түөрт сирдэр бары атын-атын сиргэ тураллар. Бииригэр уоттаах-күөстээх, биирэ более тенистэй, онтон атыттар хочоҕо игин тураллар, биирэ тыа саҕатыгар. Ону кэтэн көрбүппүнэн үөрэ отто Бэс ыйынааҕы ардахтан уонна салгын салгын сиигиттэн тутулуктаах эбит диэн көрбүтүм. Уонна алтынньы ыам ыйдарын алтынньы ыам ыйдарын салгын салгын температуратыттан уонна хаар халыҥыттан тутулуга суох диэн быыбакка кэлбит. Онно халайааччыҥ кимий? Халайааччым Бөтүҥ Бөтүҥ учуутала Семенова Оксана Николаевна, мин эбээм, уонна махтаныам этэ Андреева Сахая Николаевнаҕа. Мин уопсайынан популяционно-генетическай, геоботаническай уонна статистическай ньымалары туһаммытым. Ону таһынан Андреева Сахая Николаевна проведение популяционных исследований методикатыгар олоҕурдум. Уонна бу пособие олус чинчийээччилэргэ туһалаах уонна атын оҕолорго эмиэ аҕарга сүбэлиэм этэ. Онто ити методикатын туһунан билиһиннэриэн да кылгастык. Оттон методикатын туһунан уопсайынан математика ньымата. Математика ньыматынан эмиэ даҕаны үүнээйи туохтан тутулуктааҕый, үүнээйини үүнээйи үрдүгүн суоттуурга, быһаарарга игин ол онно барыта суруллан турар. Дьэ, махтанабын. Онтон дьэ бу биһиэхэ бүгүн дьэ Сааскылаах орто оскуолатын биир кылааһын үөрэнээччитэ Максим Макаров ыалдьыттыыр. Эмиэ дьэ түүн диэн компьютернай оонньууну дьэ таҥан оҥорбут. Дьолус интириэһинэй. Онтон дьэ Максим бу теманы таларгар эйиэхэ туох оруолу оонньообута уонна бу сахабыт сиригэр сахалыы маннык компьютернай оонньуулар төһө элбэхтэр эбитий, ону дьэ ырытан иҥ көрбүт буолуохтааххын бу туһунан билиһиннэр. Оттон мин кыра альдарбыттан оонньуулары оҥорорбун сөбүлүүр этим. Бу Хүрбэбээс сылга айан биир оонньууну көрбүтүм этэ Харамыыран диэн. Ол өссө даҕаны оҥоһулла илдьэр. Онтон бэйэм доҕорбун кытта кэпсэтэ олорбутум. Уонна кини совет это совет биэрбитэ попробуй. Бэйэн оонньуугун оҥорон көр диэн. Онтон мин как раз туох иностранный оонньуулары оонньуурпутум. Онно биир оонньууну сөбүлээбитим, ол по мотивам его хотел хаха тугар оҥорарыммытым. Но билигин хаха культурата оонньууларга көстүбэт диэххэ. Уонна все же эти мифологиялардаах им оонньуу оҥораарыммытым. Уонна түүн кутталлаах мифология, саха мифологиятынан айыллыбыт оонньуу диэн хайаабытым. Номохторугар диэ. Онтон конкурент диэн курдуктары көрбүтүм. Хаха эригэр аҕыйах оонньуу бар, тарбахха да ааҕыахха сөп. Сэттээх диэн, например, оонньуу бар. Онно Эттээх ир диэн сюжетынан кэпсиир. Онтон эйиэнэ хайдаҕы дьэ хайдах оонньуналларый? Эн бу оонньуунан аһа холобура хайдах ханна көрүөххэ сөбүй, ханна оонньуохха сөбүй? Аха. Та оонньуубун компьютерга оонньуохха сөп, игровой приставкаларга Онно портативный игин диэн тохторго устройстволарга. Дэ төһө өр оҥордун бу оонньууну? Программатын игин. Халайааччын онно ким этэй? Халайааччым Арианов Никита Петрович мин информатикам учуутала. Онньугун бэйэтин хыл аҥара оҥоро сылдьабын өссө даҕаны, но проекты бэйэтин хыл хайаан хайаата уже буолла. Ону холобура бу оонньууну оонньоотохторуна бу оҕолор тугу ылыналларый? Тут сахалыы номохтору, үһүйээннэри буолуо өссө. Оттон, например, аан дойду оҕото хаха тугун культуратын хайыаҕын сөп, изучайдыаҕын сөп. Билиэн сөп дии. Онотон бу VR ачкыннан эмиэ онньоххо сөп эбит. Онньоххо сөп эбит. Аа, интэриэһинэ дьону хайдах холобура итинне онньууга холобура биир эмит түһүмэҕин билиһиннэриэххэ ис хоһооно. Холобура бэйэҥ киирэҕин буллаҕа дии уонна оттон туга уруһуйа гентиин бартын графикатын иин бэйэн оҥордоҕун дии. Ону бэйэм хайыыбын. Биир эмит маннык түһүмэҕин. Холобура туох бар хайдах киирэн оонньуугунуй, туох квесттары маннык ааһалларый? То всякие головоломки диэн, диэн курдук. Онно по ити хаһыаттары ааҕан сюжетын хайыахха сөп. Сюжетный линиятын. Онно эргэ туох кэпсээһиннэрин көрүөххэ ити книга бар это народы севера эти Онно тирэҕирэҥҥин. Ол кинигэни ааҕаҥҥын тирэҕирэн онно оҥордоҕун. Ону өссө визуально типа онньуга көрдөрөөрүн аҕам. Олус интэриэһинэй. Онтон бу эн секцияҕар төһө элбэхтэр этэй бу маннык онньууну айбыт оҕолор? Инникигэ хардыыга элбэх этий? Именно мин секциябар примерно уон ыйын этилэр. Эмиэн курдук онньуу ыйбыт оҕолор. Төһө эксперттэр төһө сыаналаатылар, төһө сэргээтилэр? То интэриэһиргээбиттэрэ онньуубар уонна туох местное издательство хайаабыттара ыҥырбыттара, то есть директора кэпсэтэ кэпсэтээри ыммыта. Онотон эйигин ханна өссө аһылгы кытта бараҕын диэтилэр? Национальное достояние России диэн Московскай туох. Үчүгэй Дьонон эҕэрдэ ситиһиини. Онтон дьэ туой тыына саха төрүт технологияларыгар олоҕуран туойтан оҥоһуктары айар дьиэ кэргэн бренда диэҥҥэ Далаана Ефимова бүгүн де биһиэхэ бүгүн студиябытыгар үлэлэрин аҕалла. Көрүөххэйиҥ. Эрэ далаана хаһааҥҥыттан дьэ бу дьарыктаннын, бу туһунан дьэ билиһиннэриэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Мин кыра эрдэхпиттэн ону-маны оҥорорбун, уруһуйдуурбун наһаа сөбүлүүбүн. Бастаан ахсыс кылааска сырыттахпына мин полимернай глинанан дьарыктаммытым. Онно 100 устуука брошка, брелок оҥороммун бастакы хаччыбын онон киллэрбитим. Онтон учууталым Бережнова Анна Артуровна миигин профессионалы кытыннарбыта по гончарному делу. Ол онтон саҕалаан мен глинаны сөбүлээбитим уонна салхыы дьарыктанабын диэн билбитим. Дэрэ, туойтан дьэ тугу оҥордуун, бүгүн биһиэхэ дьэ манна студияҕа тугу аҕаллыын билиһиннэриэххэ. Мен барыта илиинэн оҥоробун, саха төрүт туунан, ньыматынан. Оһуорун бичигин эмиэ то үөрэттэҕин дии. Аа, үчүгэй дии бу. Бу былыргы дьиҥнээх иһити үтүктэммин кыратык размерын кыччатан оҥорбутум. Туойтун туойгутун хантан ылаҕытый? Мин араас туойу бороболоһдьубутум. Намцырскай, Чурапчинскай. Ол эрэ мен Ханныгын ордордун? Эти московская гжельская глина диэн ордорбутум. Сакастаан ылан. Дэрэ, аха. Өссө тугу оҥордун? Салгыы маннык быстасы баста арыы диэн оҥорбутум. Эрдэ манныгы оҥоро сылдьыбытым. Ол эрэн маны саҥа ньыматынан оҥорон көрөрүммутум. Лошение диэн глазурь курдук гладко оҥорор. Бу наһаа өҥүн хайдах бу маннык үчүгэй баады дьүөрэлээн оҥороҕунуй, аны бу оһуору туттарын, олох ураты дии. Бу өҥүн игин таба хайдах да оҥороҕун? Бу өҥө глина бээтин дьүһүнэ, ол үрдүнэн биһи молочение диэни туттабыт. Ол аата? Былыргы ууну оборор бу глина. Ону кыччатаарылар былыргы төрүттэрбит молочение оҥорор этилэр. Үүткэ угаллар. Оннук гынан влагопоглощениета кыччыыр. Оннотон ханнык кинигэлэргэ эн олоҕурдугунуй бу үлэлииргэр, чинчийэргэр? Мин Андрей Андреевич Савин кинигэтин көрөммүн оҥорбутум. Бастаан Хэттэ предметтаах холумтан диэн оҥорбутум. Доклады мен барыта онон этэ. Онтон салгыы онтон кынаттанаммын маннык оҥоһуктар оҥорон буолбутум. Ону өссө бу чуорааннар бааллар да? Чуорааннар бааллар. Оннуттан бу оһуор оҥорбуккун дии. Үчүгэй оһуор. Бу саҥа үлэм. Дьиэ кэргэн ситимим бэлиэтэ буолар бу. Көлүөнэ ситимэ диэн. Бу брендым, логотипым. Ээ. Бэйэм брендим. Бу оһуору мандары дьэ хантан көрөҥҥүн билэҥҥин оҥордун? Мастер-класска дьылпыт. Онно барытын сиһилиин аһаштык кэпсээбиттэрэ. Онно сөбүлээммин манныгы оҥорохпун баҕарабын дии санаммытым. Үчүгэй дии. Онно бу үчүгэй баҕайы эмиэ туойтан брелоктары оҥорор эбиккин дии. Олар эмиэ көрдөрүөххэ эрэ. Бу эйэ холуптара да? Мин атылаан хаалаатахпына в основном маннык кыра оҥоһуктар бараллар диэн көрбүтүм. Кини компактнай, чэпчэки, онно манна дьыбарга бэлэх курдук дии. Бу оҕолор ааттарын эмиэ наһаа үчүгдүк оҥорор эбит бу уран урун диэн. Холобура оҕо рюкзагар дии ханна баҕар били илиэххэ сөп буоллаачы кыра оҕо гиэнигэр. Наһаа үчүгэй дии бу. Онутун диэн бу эн урбааҥҥа толох киирдэҕин дии. Урбааҥҥа киирбиккин олох били бэйэ дьыалатын дьэ таба арыммыккын онуттан халгын элбэх быыстапкаҕа кыттыбытым буолуо дьон ордук тугу сэҥээрэр эбитий Мин элбэх в основном быыстапка икки выставкаҕа сылдьыбытым. Онно үксэ Манчаарыга хайабытым. Улууспар Манчаары оонньууларыгар онно үс үстэн тахха брелок, оҥоһук оҥорбутум. Оо, баһам дии. Онно барытын батарбытым, аталаабытым. Маладьыас. Олох үлэһит оҕо эбиккин. Оннуттан бу инникигэ хардыы туһунан аһаа олоруохха, кэпсэтиэххэ дии. Инникигэ хардыыга дии экспертэр үлэҕин сыаналаатахтара дии. Эн курдук үлэлээх оҕолор бааллар этэ дуу туойтан игин? Туойтан оҥоһуктары көрбөтөҕүм. Но оҕолор наһаа үчүгэй үлэлэрдээх, үчүгэй баайдык кэпсиир этилэр. Дьэ олох бу дьарыккын оттон олох дьарыктанар былаан дьин. Онно оҕолор бу эһиги быйыл 11 кылааскыт, оннуттан ханна туттарсар баҕалааххытый? Онтон мин туттарсар сирим үөрэтэр, чинчийэр темабын кытта сыһыана суох гынан баран мин таҥас дизайнера буолуохмаарыбын. Гынан баран хас биирдии специалист экологически грамотнай, айылҕаны кытта ситимнээх диэн диэн санаалаахпын. Онон бу үөрэппит, үөрэтин үөрэппитин холобура инники дизайнерга билин араас маннык саха сирин үүнээйилэрин таҥаска да түһэриэххин сөп буоллаҕа. Итимниэххин сөп буоллаҕа дии. Эн ханна? Манна туттарсаарынам федеральный университекка институт математики информатики. Мен художественныйга или дизайнерынан туттарсаар. Аа, үчүгэй дии. Онон ону та ханна рекомендация ыллыгытый? Инникигэ хардыны. Инникигэ харды международный форум Москваҕа буолар. Москваҕа Национальное достояние Якутии. Дьонун оҕолор бүгүн биһи биэриибитигэр бу үлэҕитин кэлэн билиһиннэрбиккитигэр, киэҥ бу эйгэҕэ таһаарбыккытыгар, уонна наһаа үчүгэй болох, наһаа үчүгэй халааччылардаах эбиккит. Чинчийэр үлэҕит өссө бу халҕыы хайдан, бэйэҕит бу биир кэлим экзамени ситиһиилээхтик туттаран, хайаан да баҕа санааҕытын толорон, талбыт үөрэххитигэр киирэргитигэр мин баҕарабын. Онон бу инникигэ хардыы сыл аайы сыл саҕаланыыта наһаа үчүгэй үлэлэрим, бу биһиги биэриибитигэр оҕолору аҕалан билиһиннэргитигэр улаханнык махтанабыт. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Наһаа үчүгэй нүөмэри иһиттибит ол курдук Жатайдааҕы техникум устудьуоннара Кэрэл үҥкүү бөлөҕө уонна Силис фольклорнай ансаамбылын толоруутугар Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй тылларыгар Ырыа хомус диэн бу нүөмэри иһиттибит. Дьэ бу иккис бөлөҕүм, иккис түһүмэҕим ыалдьыттарын кытта билсиэҕин. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Жатайдааҕы техникум эбии үөрэхтээһин педагога, Кэрэл үҥкүү бөлөҕүн уонна Силис фольклорнай ансаамбылын салайааччыта Сардаана Алексеевна Спиридонова, бу техникум сварщик салаатыгар үһүс курсун устудьуона Эдгар Тихонов уонна медицинскэй сиэстэрэ салаатыгар үһүс курсун устудьуона Лилиана Спиридонова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Онтон бу соторутааҕыта Москва куоракка дьэ Тургенев фест диэн норуоттар икки арналааҕы элбэх жанрдаах конкурска анал аат бастакы степеннээх лауреат аатын ылан кэлбиккит. Онон биһиги айар бөлөхтааттан ититик эһини эҕэрдэлиибит. Махтал. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ Сардаана Алексеевна бастатан туран бу фольклорга, оҕолору хомуска, наһаа үчүгдүк дьэ үҥкүүгэ буолуох угуйар эбиккин. Дьэ хаһааҥҥыттан барыта хаҕаламмытай? Хас оҕолоох? Мин 2023 сыллаахха Жатайдааҕы техникумҥа педагог-организаторынан үлэлии кэлбитим. Онно кэлэн бараммын бу эбии үөрэхтээһиҥҥэ куруһуок салайааччытынан эмиэ тэҥҥэ үлэлээбитим. Үҥкүү уонна фольклор салаатыгар салайааччы быһыытынан үлэлээбитим. Үҥкүүбүтүн бастаан өр да өр аатын токуйдаабыппыт. 2023 сыллаахтан саҕалаатахпытчы. Токуйдаан бараммыт Болтоҥоҕо Чурапчы Болтоҥотугар үлэлии сылдьыбытым бэйэм. Онно сылдьаммын 2011-12 сылларга ыччат түмсүүтүн тэрийэ сылдьыбыппыт. Эдьиийбинэн Николаевна Бушуева Арчылаана Чараҥныын. Онно сылдьаммыт иккиэн аат токуйдаан бараммыт Кэрэл диэн аат иҥэрбиппит ыччакка. Ону дьиҥинэн ол ааппыт олох истээх кэрэ кыргыттар, эрэллээх уолаттар диэн. Ол ааппытын бу Кэнники бириэмэҕэ ыччат түмсүүтэ били ыһыллан хаалан, ол хаалан хаалбыта. Ону чэ арааһынай ааты токуйдуон бараммыт оҕолорбун кытта хайаан бара биир күн кэлэммин оҕолорбор эттим. Оҕолор арай биһи Кэрэл диэн ааттанахпытына хайдаҕый диэтим. Оҕолорум ону маннык быһаарыыта маннык диэтим, Кэрэл диэн кэрэ кыргыттар, Эрэл диэн эрэллээх уолаттар. Ой, наһаа үчүгэй иннии диэн буолуоххайын диэн Кэрэл диэн ааттанан хаалбыппыт. Онтон Силис диэни сразу же хайда эрэ бары биир санааҕа кэлбиппит. Онно Силис диэн ааттаны хайын диэммит фольклорнай бөлөхпүтүн Силис диэн ааттаабыппыт. Наһаа үчүгэй дии. Онтон диэн бу оҕолорун бу устудьуоннар эйиэхэ үҥкүлүүр, хомустуур оҕолор кэлэллэр да эбэтэр хатаабат оҕолор эн үөрэтэҕин? Устудьуоннарым хаһан даҕаны үҥкүүгэ сылдьыбатах, фольклорга уһуйуллубатах оҕолор. Ону араас ыалах бэйэм Оҕолор сатаабаппыт диэн туруман, саха киһитэ сатаабатаҕа суох, тугу барыта сатыыбыт көрөрдөхпүттэн диэммин, бараларын олох үҥкүүлээбэтэх, хайаабатах оҕолору үҥкүүгэ араас такайбытым. Онтон фольклорнай бөлөҕүм туһунан эмиэ баар. Онно бу үҥкүүгэ сылдьар оҕолор эмиэ сылдьаллар. Онно эмиэ хомуска бэйэм эмиэ тугу сатыырбынан, тугу хайыырбынан, хомуска эрэ буолбакка биһи барытыгар били туохтуубут. Тойук да буоллун, оһуохай да буоллун, били саха ырыатын матыыптарынан инник хомуһу, күпсүүрү игин барытын туттаммыт итинник дьарыктыыбын. Онон бу оҕолор олох хатаабат оҕолоруттан киһи барытын сатыыллар. Үчүгэй баайда били туохтуубут. Үчүгэй. Онон дьэ бу конкурска киириэххэйин дьэ эһиги ситиһиит төрүөтэ туохханы, ханнык куораттартан бааллары, ханнык үөрэх кыһалара бааллар этэй, хайдах кытынныгы дьэ бу туһунан. Аан бастакы тугу була кэпсиэхпин баҕарабын. Били манна норуоттар иккардылара аҕыс төгүллээх Азия оҕолорун оонньуута буолбута дии. Ол онно ыҥырылламмыт биһиги арыллыытыгар үҥкүүлэспиппит. Онтон саҕалаабыппыт аан бастакы олох үрдүк туохпут буоллаҕа дии. Үрдүк саҕалааһыммыт онтон буолбута. Онтон төрүттэнэммит били конкурстарга араас били күрэхтэргэ эм барытыгар кыттар этибит. Онтон бу быйылгы күрэхпитигэр Аан бастаан төрөппүттэрбит ыыппыттара. Били ханна эрэ кытта бар, наар кыттабыт. Онно ханна эрэ кытта атын дойдуга кытта барбыт киһи диэбит төрөппүттэрбит ыыппыттара. Онно бу манна кытта бараҕыт дуо диэбиттэрэ. Төрөппүттэрбитигэр олох улахан махталбытын тириэрдэбит. Араас уже мин барытын тэҥҥэ онно били контактарын буламмын, араас таххаммын, дьэ үлэлэһэн киирэн барбыппыт. Ол үлэһэммит үчүгэй баайдык баран кытынныбыт. Араас дойдулартан барыта бааллар, тувинецтэр бааллар, казахтар бааллар, бүрээттэр бааллар, кытайдар бааллара. Аха, араас дойдуттан барыттан олох кэлэн кытыннылар. Үс сүүстэн тахса коллектив бар. Аха, тыһыынчаттан тахса кыттааччы бар. Онно бу күрэх олох бэйэтэ били үчүгэй баҕайытык ыытыллар эбит. Биһи бастакы олох итинник күрэххэ кыттааһыммыт, бастакы атын дойдуга улахан күрэххэ кыттааһыммытыгар биһиги олох сөҕөн, махтайан, били туохтаан олох кэллибит. Кынат, өссө кынаттанан. Өссө кынаттанан, өссө даҕаны билигин кэлэн бараммыт эмиэ били Полярная звезда, Бриллиантовые нотки кыттабыт, онно били туох ыҥырыылардаахпыт. Онон хайдах эрэ кынаппыт өссө хайаан өссө ханна эрэ барабыт дуо диэммит инник туохтаан кэллибит. Дыды дьүүллүүр сүбэ кимнээх этилэрий? Хайдах сыаналаатылар? Дьүүллүүр сүбэ үҥкүүгэ олох уһулуччу барыта Москва куораттан, Питер куораттан били кэлбит дьүүллүүр сүбэлэр. Үҥкүү кэннигэр буллаҕына биирдии халайааччылары барытын олордон да төгүрүк остуол буолбута. Уонна биирдии нүөмэринэн барытын ырыппыттара. Ону ырытан бараннар биһи үҥкүүбүт ис хоһооно үс куттан саҕаланар. Үс кут Үҥкүүтүттэн саҕаламмыт бу Саха сирэ үс куттаах буолантан дьонун сэргэтэ тэнийэн оһуорбутун, мандарбытын көрдөрөр үҥкүү. Оннук буолла. Ону хайаан бараннар ынырыктык кинилэр билбэттэр дии санаабытым мин. Ону араас ырры дьүүллүүр сүбэ арай эттилэр. Якутия диэтилэр. Да диэтим мин олох куттанан хаалбыт киһи курдук аны. Эһи үҥкүүгүт ынырык истээх таҥаскыт онно олох бассар это же три души диэтилэр. Онно бу үс куппутун олох ровно эттилэр. Олох маладьыастар өссө даҕаны оттон дьарыктанын өссө тутуктаан диэн. Наһаа үчүгэй дии. Дьэрэн оҕолорбут ханааларын истиэҕин Лилия оҕолорбут аха Лилиана Эдгар Аха дьэ төһө долгуйбуккуту, конкурс таһымын дии хөхтүбүт, махтайдыбыт диэтиити атын ханнык нүмери ордук сөбүлүү көрбүккүтүй? Тон кэсээтэххинэ арааһынай туохтар нөмердер бар этилэр. Хаамай ото мин хэҥээрбит тугум туох этэ. Чубай кытай оҕолор этэ Музыка кытайдар. Мюзикл туруорбут этилэр. Туох жар птица туһунан жар птица туһунан уһун баайы үчүгэй баайытык оонньууллар актерская игралара олох үрдүк баайы таһымнаах этилэр оннугу сөхпүтүм аҕай то долгуйуу иһин биир баар этэ но бары оҕолор буолан бары долгуйаа аа долгуйуу улахан баар этэ эрдэ хомустуур этииттэн күлүүр этииттэн эрдэ Фольклор дьарыктаммытым мин ийэбэр. Ийэм фольклор салайааччыта Иванова Елена Ивановна диэн. Онно үҥкүүнэн эрдэ дьарыктамматаҕым. Жатайга үбү сылаха кэлэн бараммын Эрдэн Алексеевнаҕа үҥкүүгэ киирбитим. Бэйэм сөбүлээммин. Мин буоллаҕына ырыанан эрэ дьарыктанар этим, оскуолаҕа сылдьаммын ыллыыр эрэ этим. Атан үҥкүүнэн дьарыктаммат этим. Дьэ нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанаҕытый, хайдах үөрэххитин дьүөрэлиигитий бутуна? Үөрэҕи кытарыттан Үөрэхтэрэ барыта атын-атын. Эн биир түмсэммит Бириэмэ булаҕыт. Эн биир бириэмэ буламмыт кэпсэтэн өйдүүллэр өйүүллэр. Оннук курдук. Онтон дьэ, аха, дьэ бу конкурска холобура ти кыттыбыт үҥкүүгүт олус ис хоһоонноохпут. Итини үчүгэй байдык баһаарыккайын эрэ. Ыччат көрүү. Дальше эппитин курдук үс кут. Үс куттар бааллар. Уонна норуоттар оһуордар биһиги хайа үҥкүүлээппит Онотон биһи биэрэйбит үөрэххэ аналлаах буоллаҕа дии. Ол иһин булаттан бу үөрэххит туһунан кэпсэтиэҕин. Дьэ бу сварщик идэтиттэн билигин олох бастакы туох кэлэргэ турар дии. Дьэ бу үһүс курскун хайдах тутарсан киирбиккини, төһө элбэххитий бөлөххүтүгэр, практиканы ханна ааһаҕыт, ханна үлэлии бараҕын. Быйыл бүтэрэр буоллаҕын дии. Быйыл бүтэрэбин аа. Киирэрбэр боростуой оҕус этэ, тохсус кэннэ Жатайга тиийэммин туттарсыбытым. Тохсус кэннэ киирди. Аhaa, тохсус кэннэ киирэллэр. Тиийэммин Жатайга туттарсыбытым, сразу иннэ киирэн баран, то үчүгэйдик үһүс курска тиийдим. Биэрэтэххэ үчүгэй баайы. Тэҥҥэ дии. Тэҥҥэ, аhaa. Конкурс төһө улахан этэй? Конкурс улахан, оту улахан конкурс этэ. Долгутуулаах конкурс этэ ол. Иртиилээх хордуулаах бары дьарыктанан хайаан, биир сомоҕолоһон үчүгэйдик атаарбыппыт. Бэйэ-бэйэбитин өйөөн, өйдөһөн диир курдук. Онтон аhaa дьэ Медицинскэй сестраҕа мин тохсус кэнниттэн туттарсыбытым. Жатайга бээтигэр бараммын, докумуонум биэрэммин, хайааммын эмиэ востребованный баай туох булаа дии, нууччалыы эттэххинэ. Медицина эйгэтигэр. Тохсус кэнниттэн туохха киирбитим. Бюджетная основаҕа киирэн хааламмын, оо, чэбэт диэн дьиэ кэргэммин кытары таах айманааһын бөҕө буолбуппут, үөрүү-көтүү бөҕө буолбута. Аны курдук киирэрбитим. Бэйэм Мэҥэ Хаҥаластан сылдьабын. Общагаҕа киллэрбиттэрэ. Ол ыраах улуустан ынчар буоламмын. Ээ, ханнык улуустан төрүттээххитий? Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Хаалыма диэн бөһүөлэгиттэн. Мин ийэм Чурапчы. Төрүттээхпин. Мин аҕам Һунтаар куоракка олоробун. Онон бу үҥкүүннэн, фольклорунан дьарыктанаргыт таһынан өссө тугунан дьарыктанаҕытый? Ол таһынан хоп быһыылаах. Үөрэнэбит, үҥкүүлүүбүт, ыллыыбыт. Бары бииргэ сылдьабыт. Бары бииргэ доҕордоһон, наһаа үчүгэй дии. Онон бу үөрэххитин үөрэх практика ааһар буоллаххыт дии, дьэ практика ааһаргытын ханна ааһаҕытый? Ханна Тайдааҕы техникумҥа бэйэтэ ааһабын мин. Сварочное дело онно цехтаах бэйэтэ отдельный. Онно бэйэтигэр дьаһаабыт. Эбэтэр ылан атын практика ыыталлар. Направление биэрэллэр онно баран ааҕан. Стипендия ген лагыт. Стипендия ылабыт аха. Үрэххитигэр туйгуҥҥут. Чүй. Тан би миигин отол медицинскайдара хайыллар направляйтыллар. Именно арааһынай тохтарынан балыыһаларынан диэбит курдук РБ диэн, РБ2 диэбит курдук араас тохтарынан бээлэрэ направляйтыллар. Вот. Онно то үөрэххитин бүтэрдэххитинэ ханна үлэлии барар былааннааххыт, баҕар үрдэтэр былааннааххыт дуу? Үрдэтинэрим болу. Үрдэтинэрим болу эмиэ. Халгыы. Пока былааннык улахан күдүрүк. Оннотон бу оҕолор бу бары түмсэннэр хас оҕо эйиэхэ уопсайа сылдьарый? Билигин баарынан хүрбэ биэс оҕолоохпун. Үҥкүү куруһугар хүрбэ биэс, онтон фольклорбар буоллаҕына 18-кыт, 19-кыт баҕалаах дии. Аха, оҕо дьарыктанар. Таҥастарбытын барытын бэйэм идеялаан, бэйэм быһан, бэйэм тигэбин, ону кытта бу оҕолорум тигэллэр. Тиксэбит. Бары уоллуун кыстыын бары Бараларын хайааммыт били идеялыыбыт, бары дизайны мин бэйэм били туохтуубун, оҕолорбор көрдөрөбүн, ону барытын барытын бэйэбит оҥоробут. Барытын бэйэҕит. Оҕолорум үрдээҕин олох бары түмсүүлээхтэр. Инньэ гынан бу олох кыайыы оннук түүмүн түмсүүлээх, бары бииргэ биир санаалаах буоланнар. Уонна элбэх дьарыктан олох күн ахсын дьарыктанабыт. Үксэ уопсайга олорор буоланнар били киэһэ олох хойукка дылы. Онно бу ырыаларын, репертуарын иэн хайдах бартын бу наардаан булаҕыный? Бэйэм наардаан ити репертуардарбын иин бэйэм били тохтаан булабын. Дьон эрэ музыкалар иин били истэбин буллаҕа дии. Оннук истэммин бу хомус диэн ырыа бэйэтэ интэриэһинэйдик киирбитэ. Антон хантан да булбатаҕым биир эрэ күн булбутум бу ырыаны. Бастаан ити хоһоонун булбутум. Наһаа үчүгэй хоһоон эбит бу маны ырыа оҥорбут буолуохтаахтар диэн көрдүү сатаабытым, олох булбатаҕым. Өр баҕайы көрдөөбүтүм. Онтон арай биир күн радиоҕа тыаһаабыта. Олох дьикти баҕайы этэ. Ону истээттэбин сразу радиоттан били туохтааммын, оннук буламмын бу олох оҕолорбор а так билигин була хастаҕын репертуарбыт киэҥ. Эрдэ эмиэ атын ырыаны били олох сахалыы музыката суох барыта инструментальнайынан иин били эмиэ туохтуур ырыалардаахпыт билигин эмиэ хаҥаны үөрэтэ сылдьабыт үҥкүүлэрбитигэр эмиэ оннук курдук били үксэ кидра ырыалара билиэттэрэ үҥкүүлэрбит үксэ кини ырыалара хайдара миэхэ чугас баҕайылар чугас баҕайытык киирэллэр ол иһин бэйэтэ ону үчүгэй баҕайытык таххараха Бэйэтэ хайда эрэ түүл-бэр түүл буолаан иин тахаллар. Дьигинэн бэйэм эттэхпинэ мин хореограф буолбатахпын. Мин фольклорнай сыһыаным суох. Бэйэм кэтэхтэн 2018 сылаахха колледж культуры бүтэрбитим. Методист онно били специалиһынан. Онно клубка индилээбитим. Оннук такырар оҕо эрдэхпиттэн бэйэм ыллыыбын, хайыбын оны били ыстаҕас буоламмын баалаах. Бу көрөөччүбүт иитэр хомус ырыа матыыбын ким хоруйбутуй диир. Матыыбын олох дьэ бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүт, матыыбын олох билбэтэхпит. Күтүө Булбатахпыт. Дьикти бай. Аа, үчүгэй. Дьэ, бүгүн эйгэ бииргэ кэлэҥҥит, бу бэйэҕит фольклор, бу үгэһи саха культуратын илдьэ сылдьаргыт бу ыччаттарбыт Москва курдук куоракка бараҥҥыт дьэ бу кыайан-хотон кэлбиккититтэн бу дьону-сэргэбит көрөн отон иһиттэ, сөхтө, махтайда буолуохтаах. Онон дьэ оҕолорго ситиһиилэри баҕарабын үөрэххэ уонна оттон бу айар кут-кут айар үлэҕит өссө сайдан, өссө ситиилээх-хотуулаах буолаар. Махтанабыт. Улахан, улахан. Күндү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ кылгас угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн дьэ Өлөөн Эбэҥки национальнай улууһугар дьэ үөрэх сайдыытын туһунан дириэктэрдэ салайааччылар кэпсиэхтэрэ. Биһиэнитэ бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биирибит үһүс түһүмэҕэр киирэбит. Ол курдук дьэ эйгэ биэриигэ анаан-минээн хоту улуустан Өлөөн Эбэҥки национальнай улууһун дьэ үөрэҕирии бу манна улууска хайдах сайдан иһэрин туһунан дьэ бэйэлэрин уопуттарын үлэлэрин билиһиннэрэ кэллилэр. Ол курдук билсиэҕин Өлөөн Эбэҥки национальнай улууһун үөрэҕирии салаатын начальнига Мария Христофоровна Иванова, Христофор Матвеевич Николаев аатынан Өлөөн орто оскуолатын директора Александр Петрович Васильев, Христофор Афанасьевич Христофоров аатынан Харыйалаах орто оскуолатын директора Христофор Павлович Васильев, Эйик орто оскуолатын директори иитэр-үөрэтэр чааһыгар солбуйааччыта Ульяна Ивановна Аргунова үтүө күнүнэн. Оттон дьэ бүгүн бүгүн көрөөччүлэрбитигэр дьэ Өлөөн улууһугар үөрэҕирии сайдыытын туһунан билиһиннэриэҕин. Оттон историяны сэгэтэн ыллахха бу хас сыллаахха кимнээх дьэ бу хоту улууска үөрэҕи дьэ сайыннарбыттарый бу туһунан. Үтүө күнүнэн Өлөөн Эбэҥки национальнай районун Үөрэҕирии салаатын бары үлэһиттэрин ааттарыттан күөх экран нөҥүө көрө олорор өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторугар сахалыы сайаҕас, эбэҥкилии эйэҕэс эҕэрдэбитин ыытабыт. Бырабыыталыстыбабыт ураты уурааҕынан 1934 сыллаахха Өлөөн оройуона төрүттэммитэ. 1934 сыллаахха сэтинньи ыйга Семенов Дионисий Николаевич учууталлаах Өлөөн бастакы сүһүөх оскуолата арыллыбыта. Дьэ, онтон бу Өлөөн улууһугар бүгүҥҥү күҥҥэ хас оскуола, уһуйаан, үөрэх тэрилтэлэрэ, кииннэр бааллар? Билиҥҥи кэмҥэ биһиги оройуоммутугар түөрт оскуола, биэс уһуйаан, үс оҕону эбии үөрэхтээһин киин үлэлии олороллор. Оскуолабытыгар өттө үс түөрт оҕону хабан үөрэтэбит. Уһуйааҥҥа үс үс төрдөн үс оҕо хабыллан иитиллэ сылдьар. 100% оҕолору уһуйаанынан хабан олоробут. Оҕону эбии үөрэхтээһиҥҥэ 93% оҕону хабан оҕолор эбии дьарыктаналлар. Онотон бу ханнык төрүт үгэстэри, бу культураны тыйдьа сылдьар буоллаххытчы, эбэҥки норуотун, онотон бу манна сайыннарыга ханнык проекттар баалларый? Биһиги оройуоммутугар үөрэх салаатын тэрилтэлэригэр сүрдээх элбэх интэриэһинэй араас проекттар айыллан олоххо киирэн үлэлэрин ыыта олороллор. Оройуоммутугар үс сыл устата эбэҥкии тылын сылынан биллэриллэн 2025 сыллаахха бу сылбытын түмүктээн биһиги үлэбит үлэбитин кинигэҕэ түмэн таһаарбыппыт. Бу кинигэ Оттон бу олунньу ыйга тахсы презентациялыахпыт. Бу манна уһуйааннар, оскуолаларбыт, иитээччилэрбит, үлэлээбит үлэлэрэ барыта түмүллэн кинигэннэн таҕыста. Онуттан оскуолалар истэринэн бэйэлэрэ эмиэ бу фольклору, төрүт культурабытын, тылбытын үөрэтиигэ интэриэһинэй хамсааһыннар бараллар. Ол курдук Харыйалаах уонна Өлөөн орто оскуолатын иһинэн анал чаас биэрэннэр эбэҥкии тылын үөрэтэбит. Дьэлиҥдэ орто оскуолатыгар чаас нөҥүө бэриллэр чаастартан чаас биэрэннэр эбэҥкии тылын факультатив быһыытынан биэрэллэр. Иннинэн оҕолорбут тылы үөрэтэ гына кинилэр практическай конференцияларга кыттан өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар күрэхтэргэ миэстэлэһэллэр. Улахан проекпыт буолар. 2012 сыллаахха Өлөөн орто оскуолатын проега «Игры детей Арктики». Бу Арктика оройуоннарыгар аналлаах хотугу многоборьеҕа эбэҥкии футболун бу проект иһинэн киллэрэммит бастаан оскуола иһинэн, онтон өрөспүүбүлүкэҕэ билигин бу күрэх ыытылла турар. Икки сылга биирдэ ыытыллар. Дьэ, олус киэҥ далааһыннаахтык үлэлии-хамсыы дьарыбиккит. Онтон дьэ Мария Христофоровна өссө сэһэргэһиэхпит. Аны оскуолаларбытыгар киириэн дьэ Өлөөн орто оскуолата. Бүгүҥҥү күҥҥэ хас үөрэнээччилээҕий, педколлектив туһунан билиһиннэриэҕин. Христофор Матвеевич Николаев аатынан Өлөөн орто оскуолата оскуолатыгар 105 кылааска 410 оҕо үөрэнэр, 5-6 учуутал, иитээччи, педагог үлэлииллэр. Биһиги оскуолабыт 2011 сыллаахха саҥа таас оскуола киирэн үлэлии олоробут. Былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар биһиги 90 сыллаах юбилейбытын бэлиэтээбиппит. Ону таһынан оттон биһиги туох профильнай үөрэхтээһини кытта профессиональнай үөрэхтээһини тэҥҥэ тутан үлэлии сылдьабыт. Ол курдук 2019 сыллаахха профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ лицензия ыламмыт биһиги билигин ити Ил Дархаммыт укааһыгар сөп түбэһиннэрэн мин маҥнайгы профессиям диэҥҥэ оҕолорбутугар рабочай профессиялары биэртэлиибит. Ол курдук парикмахер, баспытаатал көмөлөһөөччүтэ, младшая медицинская сестра по уходу за больными, Б категориялаах суоппар, бураан, мотоцикл, квадроцикл ыытааччыларын свидетельстволарын биһиги оҕолорбутугар аттестаты кытта тэҥҥэ туттартыыбыт. Итиннэ биһиги этиэхпин баҕарабын бу автошколаны арыйарбытыгар биһиги главабыт Александр Степанович, Лена Степановна Ивановалар сүҥкэн кылааттаахтар. Ол курдук Б ыс категорияҕа сөп түбэһэр аныгы автодром тутуллубута. Ону таһынан учебнай массыыналар ылыллыбыттара. Ол иһин биһиги билигин оҕолору, нэһилиэнньэни ити Б категорияҕа суоппардары таһаартыыбыт. Таһаартыыбыт. Ону таһынан оттон СПРК диэн тэрилтэни кытта дуогабардаһаммыт быйылгы үөрэх дьыл түмүгүнэн биһиги 13 оҕоҕо оператор информационных ресурсов системы ресурсов диэн специальноһы биэрэммит орто анал үөрэх дипломун туттарыахтаахпыт. Ону таһынан биһиги туох үрдүк үөрэх кыһаларын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Ол курдук медицинскэй кылааспытыгар биһиги СВФУ мединститутун кытта дуогабардаһан үлэлиибит. Ону таһынан институт мерзлотоведения дуогабардаахпыт. Онно биһиги оҕолорбутун кытта бу ирбэт тоҥу кэтээн көрүүгэ кинилэри кытта үлэлэһэбит. Ити бу кэтээн көрүү улахан норуот хаһаайыстыбатыгар улахан суолталаах, ол эбэтэр бу капитальнай тутуулар хайдах туруктаах туралларын, төһө аттаайка барбытын, иҥин барытын итини мониторинныыбыт. Ону таһынан оттон көтөр-сүүрэр кыыл кэлиитин миграциятын диэн ааттанар дии. Уонна сэдэх үүнээйилэр хайдах туруктаахтарын эмиэ ити кэтээн көрүүгэ ити институту кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Наһаа үчүгэй бу темаларга оҕолор үлэлэһэллэр эбит, онтон уһуйааччылар. Онтон дьэ үөрэххэ киириигин хайдаҕый? Үөрэххэ киириигэ оттон биһиги оскуолабыт бу кэнники сылларга үс, түөрт оҕо үрдүк үөрэххэ киирэр уонна оттон атыттар бары туохха орто анал үөрэххэ киирэллэр. 100% оҕолор үөрэххэ киирэллэр бүтэрбит выпускниктар. Олус үчүгэй. Онтон дьэ Харыйалаах оскуолатыгар Христофор Павлович. Онтон дьэ бу Харыйалаах оскуолатын иһинэн көс оскуола эмиэ баарын билэбит, дьэ бу туһунан, онтон бу таба буллаҕа дьэ хоту дойдуга дьэ табаны иитии, табаһыттар кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ дьэ бу манна хайдах үлэлээҕитий? Здорово, Бу Харыйалаах орто оскуолата Христофор Афанасьевич Христофоров аатынан китыһынча биир сылга биһиги эмиэ аныгылыы ирдэбиллээх туһунан саҥа таас уораҕайыгар киирбиппит. Онтон бу таас оскуолаҕа киирбиппит. Ол курдук сүүсүрбэ оҕо оскуола оҕото уонна 75 оҕо уһуйаана миэстэлээх оскуола саат тутуллубут. Антык буолан билигин биһиги уопсай көс оскуолабыт отуттан тахха оҕону выпустаата. Ол курдук көс оскуолабыт 1991 сылга тэриллэн күн бүгүҥҥэ дылыттан ити оҕолорбутун табаҕа уонна айылҕаны кытта маннык туохха сылдьарга чинчийэбит. Бу көс оскуолаҕа оҕолорбут төрөппүттэрин кытта бииргэ сылдьалларыгар оннуттан булчуттар булчуттар табаһыттар оҕолоро төрөппүттэриттэн арахпакка бииргэ сылдьалларыгар наһаа олуһун диэн көмөлөһөр. Вот онтон бу көс оскуола үөрэнээччилэрэ билигин араас улууспут араас хайысхатыгар экономикатын хайысхатыгар үлэлии сылдьаллар. Ол курдук үрдүк үөрэхтээх ветеринар быраастар бааллар, табаһыт бригадир оҕолор бааллар. Онтон табаны кытта олохторун сибээстиэн баҕалаах оҕолорбут син бааллар диэн. Оҕолор тардыһаллар. Онуттан эһиги оскуолаат ханнык үөрэх кыһаларын кытта алтыһан биир истиннээхтик үлэлэһэҕитий? Онтон биһиги бу туох Якутский коммунально-строительный техникум диэми кытта эмиэ договордаах олоробут. Бу слесарь-сантехник, плиточник-облицовщик, штукатур-маляр диэн идэлэргэ оҕолору чинчийээһиҥҥэ. Ону тэҥэ бу билиҥҥи тохсунньутааҕы республикатааҕы үөрэҕирии үлэһиттэрин мунньахтарын иһинэн ЦПРК Арктика диэни кытта эмиэ договор түһэрсээри сылдьабыт. Ол курдук биһиги бэлэмниэхтээхпит билигин мастер по изготовлению швейных изделий диэн аттестат туттартыахтаахпыт. Бу оҕолорго эрэ буолбатах, бу оскуолаларын бүтэрэн оттон улахан дьоҥҥо эмиэ баар буолар. Ону тэҥэ биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар направленный эти оленевод диэн специальностька эмиэ үөрэтиэхтээхпит. Ол курдук арктический техникум народов севера кытта эмиэ бу күннэргэ договор түһэрсэммит үлэбитин саҕалыахтаахпыт. Онтон бу урбааҥҥа буллаҕа дии бизнес-инкубатор диэн. Эһиги оскуолаҕа тиһинэн. Онтон аныгы ирдэбилинэн оҕолорбутун эмиэ иитиигэ ити устунан улахан олоххо улахан дьон буоланнарыттан олоххо бэлэмнээх буолалларыгар диэммит эмиэ бизнес-инкубатор Паскана диэн бар. Паскана диэн булан эбэҥки тылыттан искорка диэн тылбаастанар. Манна төрдүнүс оҕо он хайысханнан дьарыктанар. Ол курдук сувенирдары оҥороннор таба тириитинэн, таба балык уҥуохтарынан, таба муоһунан, туох эмтээх оту хомуйаннар, чэй оҥороннор, оттон итини барытын продукция оҥороннор бэйэлэрэ атыылыыллар, оннуттан бэйэлэригэр кыра дохуот киллэстэллэр. Нэһилиэнньэ оттон хамаҕатык ылара буолуон ыалдьыттар тиийдэхтэринэ эгин оҕолор оҥорон таһаарбыттарын. Туох продукциябыт араас барыта турар. Ону тэҥэттэн ити эт хатарыытынан дьарыктанаммыт анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар иҥин күүскэ оттон туох гуманитарнай туох ыытабыт, баһыылка ыытабыт оҥорон. Онтон дьэ Ээйик орто оскуолата, дьэ Ульяна Ивановна, эһиги оттон оскуолаҕыт агро хайысхалаах. Дэмиэ оттон ураты оскуола, онтон билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн биһи оскуолабыт 2004 сылтан Саха Республикатын агро хайысхалаах оскуолаларын кэккэтигэр киирбитэ, үлэтин аҕалаабыта. Бастаан үлэлиирбитигэр сыспай сиэллээҕи, хороҕор муостааҕы иитэн аҕалаабыппыт. Онтон ол оччолорго ыларбытыгар уонтан тахса сүөһүлээх буоллахпытына, биһи сүөһүбүтүнэн 2021 сылга дьарыктаммыппыт. Онно уже 100 төбөлөөх сүөһүлээх этибит, үс үөр сылгылаах этибит. Онтон ол бэйэбит оскуолабыт иһинэн СХПК тэринэммит үлэлээбиппит. Ол СХПК-быт биир сыллаахха арахсан туспа тэрилтэ буолбута. Ол кэнниттэн буоллаҕына биһиги саҥа проект ыламмыт Хотугу Арктика улууһугар хортуосканы үүннэрии проегын киллэрэммит билигин биһи онон үлэлээбиппит төрдүс сыла буолла. Хортуоска үүнэр. Хортуоска үүнэр, ону үөрэтэн, чинчийэн, маннык гыннахпытына үчүгэй үүнэр эбиттин үөрэтэн, ол онтугабытын барытын хомуурбутун күһүн хомуйабыт уонна Өлөөн улууһугар ыытабыт, Өлөөн улууһун уһуйааннарын хааччыйабыт уонна нэһилиэнньэтин хааччыйабыт. Ол курдук биһиэхэ буоллаҕына өссө кыһыннары үлэлиир питомниктаахпыт. Ол онно буоллаҕына уже оҕолор январь бүтэһигиттэн февраль аҕаланыытыттан рассада үүннэрэн хаалыллар. Уонна буоллаҕына ону нэһилиэнньэҕэ атыылыыбыт. Уонна бэйэбит оскуолабыт иннигэр пришкольнай учаастакпытыгар хаппыыста, моркуоп, сүбүөкүлэ, помидор, оҕурсуу үүннэрэбит. Ону таһынан буоллаҕына тугунан дьарыктанабыт? Атын Бу центральнай улуустар сибэккилэрин аҕаламмыт, Арктика улууһугар үүннэрэн аҕалыыбыт. Ол уже пришкольнай учаастакпытыгар оҕолорбут научнай үлэнэн дьарыгыраллар. Онно ыллаҕына биһиэхэ туох били федеральнай программанан точка роста естественнай направлениенан үлэлиибит. Ол онно оҕолорбут итиннэ хортуоскабытыгар, пришкольнай учаастактарбытыгар үчүгэй дьарыгыраннар улахан үрдүк ситиһиилээхпит. Именно биһи бэйэбит агрошкола быһыытынан. Күн бүгүн биһиги школабытыгар биэҕин биир оҕолоохпут, 18 учууталлаахпыт. Оҕолор үрдээн көхтө хаамай уһук ытар нэһилиэнньэбит биһиги. Бу Өлөөн улууһун кииниттэн. Улахан кэлии барыы диэн суох. Ол иһин үксүн дистанционнай буолар. Ол иһин буллаҕына үксүн били оҕолор буллаҕына дистанционно кыттан ситиһиилэнэннэр сразу куоракка киирэннэр бэйэлэрин спортивнай да өттүнэн, научнай да өттүнэн, үөрэх да өттүнэн олимпиадаҕа кытта сылдьабыт билигин республиканскай олимпиадаҕа бу. улууска бастаабат оҕолорбут. Онон оҕолорбут ситиһиилэрэ улахан, кыра оскуолабыт диэбэппит. Былырыын үөрэнээччибит республиканскай НПК-ҕа лауреаттаан Москваҕа баран эмиэ оннук улахан ситиһиилэнэн кэлбитэ. Шаг будущую науку диэҥҥэ эмиэ лауреат буолан кэлбитэ. Быйыл буллаҕына биэс оҕоттон түөрт дипломан, үс дипломаннаах олоробут. Үчүгэй Оттон бу хаартыскаҕа көрдүбүт оҕолор оттууллар эбит хайын. Онтон биһи буллаҕына школабыт базата киэҥ. Ол агар школа буолбута бэйэбит сылгы базалаахпыт. Бэйэбит буоллаҕына ити оҕолор ынньанар буор тумул диэн күннээх аайыктын оҕолору ынньанан сытан эрэ оттуур, үлэлиир лааҕырдаахпыт. Ол онно буллаҕына ити биһи ыскапкаабытыгар волонтерство диэн лааҕырга кинилэр хайыны быһа икки сезон оттууллар уонна ол онно ол сүһэлэргэ үөрэллэр. Дьэ, оҕолору үлэҕэ угуйан, сыһыаран, бу хаартыскаларга көрдүбүт, олох сөхтүбүт. Онон бу хоту курдук иһиргэ бу ынах сылгы иитэн, оҕуруот аһын үүннэрэн олус үчүгэй. Махтанабын. Онтон дьэ бу Өлөөн улууһугар өссө Дьэлиндэ орто оскуолата баар. Дьэ бу туһунан. Дьэлиҥдэ орто оскуолата билиҥҥи аныгы кэмҥэ сөптөөхтүк хаччыллан олорор. Бу коллектив бэйэтэ эмиэ туспа бэйэтэ көрүүлээх, истиилээх, олоххо оҕо олоххо бэлэмнээх буолан тахсарыгар спорду өрө тутан, эт-хаан өттүнэн оҕолору үөрэтэн интириэһинэй, бэрт үчүгэй үрдүк таһымнаах тэрээһиннэри ыытан кэллилэр. Александр Петрович Кучаров Дьэлиҥдэ орто оскуолатын дириэктэрэ, иккис сылын салайан бу педколлективы үлэлэтэ олорор. 2000 хүрбэ түөрт, хүрбэ биэс үөрэх сылыгар кини бэйэтин авторскай проегын бу оскуола иһинэн спортивные игры детей Дьэлиҥдэ диэн проегы киллэрдэ. Бу проект сүрүн сыала буолар үөрэх, спорт, дьиссипилиинэ хайысхаларын бииргэ ситимнээхтик тутан сыл устата, үөрэх сылын устата оҕолор бэйэлэрин истэригэр күрэхтэһэллэр. Хас биирдии оҕо бэйэтин кылааһын көрдөрүүтэ үчүгэй буоларыгар кыһаллан сыл бүтүүтэ сүрүн предметтэргэ зачет туттараллар, спортивнай күрэхтэһиилэри ыытан күрэхтэһэллэр, аһымал акцияларга кытталлар. анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар хаччанан көмө оҥороллор. Ол барыта түмүллэн сыл бүтүүтэ бастыҥ көрдөрүүлээх кылаас, бастыҥ үөрэнээччи, бастыҥ спортсмен диэн түмүк таһаараллар. Онуттан бу Александр Петрович бэйэтэ физкультура учуутала буоларын быһыытынан бэйэтэ бу спорка оҕолору үрдээҕин бу Дьэлиҥдэ оскуолатыгар кэлэн спорт өттүтүгэр үрдээҕин күүскэ үлэлээтэ. Оҕолор оройуон сборнай хамаандатыгар элбэх ситиһиини аҕаллылар. Ол түмүгэ буолар биһиги оройуоммут сборнай хамаандата бүтэһик икки хүрбэтүт бөбүө сылга бу хоту улуустарга бастакы миэстэҕэ сылдьабыт. Онон сө ураты сө тугунан дьарыктаналлар. Онно өбүгэ үгэстэрин ситимин быспакка бу Дьэлиҥдэ орто оскуолатын иһинэн үрдээх киэҥ хабааһыннаахтык үлэтин саҕалаабыта Юмшанова Анна Павловна. Кини бэйэтэ идэтинэн история учуутала. Бу культураҕа үҥкүүгэ оҕолору дьарыктаан Долбор үҥкүү ансаамбыла тэрийэн түөрт уонтан тахса оҕо бу үҥкүү үҥкүү эйгэтигэр дьарыктана сылдьаллар. Бу ансаамбыл биһиги оройуоммутугар үөрэҕирии салаатыгар киэҥ туттар ансаамбыл буолар. Кытайга, Казахстаҥҥа, Турцияҕа тиийэ международный конкурстарга, фестивалларга кыттан гран-при хаһаайыттара буолбута. 15 сыл үлэтин түмүгэ буолар. Бу коллективпыт, ансамблбыт образцовый танцевальный коллектив үрдүк аатын сүкпүтэ. Онон бу Өлөөн улууһугар эбии үөрэхтээһиҥҥэ манна хайдах үлэлэһэҕитий? Эбии үөрэхтээһин киин иһинэн тоҕус направлениенан үлэлии олороллор. Сүрүн хайысхалара бу билиҥҥи кэмҥэ техническэй хайысханы күүскэ тутан олороллор. Робототехника, 3D-моделирование, өбүгэ ииһэ, дизайн, аныгылыы моһуонунан таҥастары тигии, шахмат куруһуга үлэлиир. Уонна Краеведениеҕа, чинчийэр үлэҕэ кэнники сылларга үрдээх күүстээхтик педагогтар үлэлэһэр буоллулар. Инникигэ хардыы конференцияҕа республикаҕа кэлэн хас даҕаны лауреат оҕолору таһаарбыттара. Киэҥ туттуубут биһиэхэ буолар үөрэҕирии салаатын историятын үөрэтэр музей тэриллибитэ. Оҕону эбии үөрэхтээһин киин иһинэн бу музей салайааччыта Павлова Евдокия Ильинична Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, ытыктыыр убаастыыр ветераммыт, 25 сыл үлэлээн бу музей 2025 сылга 25 сылын бэлиэтиир кэмигэр коллектив ходатайствотынан музейга Евдокия Ильинична Павлова аатын иҥэрбиппит. 21 краеведческай конференцияны ыытан кэллилэр. Бу конференция түмүгүнэн онтон тахса кинигэ библиотека района диэн анал изданиеҕа онтон тахса кинигэни бу оҕолор үлэлэринэн үлэлэрэ түмүллэн кинигэ таҕыста. Онон кроведениеҕа, кыраайы үөрэтиигэ сөптөөх хайысха үлэ бара турар диэн бэлиэтиибит. Онотон бу оҕуруо түүннэриитинэн олох үчүгэйдик дьарыктаналлар эбитти. Холобура ти видеоҕа көрдүбүт. Оҕуруот аһын үүннэриитигэр кэпсээбиттэрин курдук Эйик орто оскуолата өр сыллары өр сыллар үлэлэһэн кэллэ. Дьэлиҥдэ орто оскуолата биһиги төһө да ыраах олордорбут, биһиги эмиэ аныгылыы технологияны тутуһан, гидропоника технологиятын тутуһан Дьэлиҥдэ орто оскуолатыгар төгүрүк сыл устата күөх үүнээйин үүнээйини үүннэрэр буоллулар. Онон бу оҕолорбут аһылыктарыгар, күннээҕи рационнарыгар битэмиин, сөптөөх битэмиин астарыгар киирэр буолла. Уонна иккис сылын, Александр Петрович иккис сылын кууруса туталлар. Оҕолор аһылыктарыгар, оннуттан нэһилиэнньэ хакаас биэрдэҕинэ кууруса хымыытын эмиэ атыыга таһаараллар. Онтон дьэ бу оҕолор доруобуйаларын чэбдигирдиигэ манна хайдах үлэлэһэҕитий? Оҕолор доруобуйаларын чэбдигирдиигэ биһиги оройуоммутугар оройуоммут дьаһалтатын өйөбүлүнэн үп-харчы көрөннөр түөрт нэһилиэккэ оскуолаларга уонна уһуйааннарга Кэмпэндээйи Сунтаар улууһун Кэмпэндээйи тууһун тууһун аҕалан соляные комнаты диэн тууһунан оҕо доруобуйатыгар туһалаах хостор оҥоһулуннулар. Онон бу тоҕо бу маннык хостору оскуолаларга уонна уһуйааннарга киллэрэр ыаллаах ыала буолар. Бу ковид саҕана оҕолор наһаа ыалдьаллар этэ. Инньэ гынан оҕолор доруобуйаларыгар туһалаах буоллун диэн уонна кэнники бу мониторинг ыыппыппыт бу хосторбут хоско сылдьаннар оҕолор доруобуйаларын көннөстөннөр тыҥа ыарыыта аҕыйаата диэн көрөбүт. Онуттан бу учууталларынан хааччыллыы ти федеральнай программанан земскэй учууталынан деген учууталлар үлэлии сылдьаллар дуу, ханнык предметтарга хааччыллыы хайдаҕый? Ханнык да улуускаттан саамай сүрүн проблема ити буолар. Хоту Арктика оройуоннарыгар республика үрдүнэн учуутал идэлээх үлэһиттэрбит, специалистэрбит тиийбэттэрэ. Биһиги министиэристибэбит, наука уонна үөрэх министиэристибэтэ анал программата баар. 2006 сыллаахтан тыа сирин оскуолаларын учуутал учууталынан хааччыйыыга биһи оройуоммут 2006 сылтан саҕалаан үлэлэһэн 2025 сылы хаптахпытына 26 учуутал бу дьиэ сертификатын ыллылар. Билиҥҥи туругунан бу биэс сыл 2022 сылтан саҕалаан биэс учуутал кэллэ. Түөрт нэһилиэккэ түөрт оскуолаҕа үлэлииллэр. Сүрүн учууталлар математика, биология, химия учууталлара, нуучча тылын учууталлара, тыл учууталлара, информатика ити предметтэргэ кэлэн үлэлииллэр. Уонна улахан көмө биһиэхэ бу кадрдарынан хааччыллыыга буолар федеральнай проекпыт «Земский учуутал». Земский учууталга 2022 сыллаахха киирбиппит. Бу программанан түөрт учуутал Башкортостантан, биир учуутал Тываттан икки учуутал уонна республикабытыттан кэлэн учууталлар үлэлии сылдьаллар. Онон бу, бу программалар баар буоланнар биһиэхэ үрдээх улахан көмө буолла кадрдарынан хааччыллыыга. Онотон бу уһуйааннарга, оскуолаларга, бу үөрэх кыһаларыгар. техническэй базанан хааччыллыы игин хайдаҕый? Материальнай техническэй базанан. Эппитим курдук биэс уһуйааҥҥа хааччыллыылара үчүгэй. Саҥа уһуйаан тутуллубута Өлөөн Өлөөн нэһилиэгэр 98 миэстэлээх Кэнчээри уһуйаан, Тугутчаан уһуйаан Дьэлиҥдэ нэһилиэгэр саҥа 55 миэстэ 50 миэстэлээх уһуйаан олох үлэҕэ киирбитэ. Оннуттан бу Харыйалаах Кирбэй нэһилиэгэр школа-сад проегынан эмиэ үчүгэй условия тэриллэн уһуйааннарбыт үлэлэрэ таһаарыылаах. Оннуттан бу Эндекээн саамай эдэр детсаппыт. Бу кинилэр федеральнай программаннан реорганиза туох эргэ дьиэни чөлүгэр түһэнэн капитальный ремонт ыытыллан саҥа аҕыйах сыллааҕыта тэриллибит уһуйаан буоллар, Эндекээн уһуйаан бэйэтэ ураты проекттардаах, сүрүн хайысхалара техническэй, кинилэр федеральнай проекка саҥа миэстэ диэн федеральнай проекка киирэн Өлөөн нэһилиэгин, Килбэ нэһилиэгин уһуйаан иитиллээччилэрин хабан, төрдөн оҕону хабан бу техническое направление робототехникаҕа үлэлэһэллэр. Уонна икки наһаа үчүгэй проекттаахтар. Игры детей Аранчикан диэн бу куйаар нөҥүө хоту улуустар кыттаннар бу өбүгэ күрэхтэрин ыыталлар. Дьэ бүгүн Өлөөн улууһугар, Эбэҥки национальнай улууһугар дьэ үөрэх сайдыытын туһунан биһиги бүгүн эйгэ биэриибитигэр көрөөччүлэрбит көрөн-истэн, сөҕөн махтайбыт буолуохтаахтар. Олус киэҥ далааһыннаахтык, оҕолор сайдалларыгар олус үчүгэйдик үлэлии сылдьаргытын бүгүн билиһиннэрэ кэлбиккитигэр, условияны барытын тэрийэн дьэ көрдүбүт. Онон эһиэхэ махтанабыт. Бу хас биирдии халайааччыттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Бу маннык хоту улууска үлэлии-хамсыы сылдьар. Онон дьэ эһиэхэ махталбытын тиэрдэбит. Онно өссө таһаарыылаахтык үлэлииргитигэр баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.